Интернет урлӑ тавар сутас тенӗ те палламан ҫынсене банк карттин реквизичӗсене пӗлтерсе укҫасӑр тӑрса юлнӑ. Хулара пурӑнакансем ултавҫӑсен серепине лекнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан 58 ҫулсенчи икӗ ҫын пурӑнмалли ҫурт сутасси пирки интернетри сайтра пӗлтерӳ вырнаҫтарнӑ. Пӗр ҫын туянакан пек пулса салук парассине пӗлтернӗ. Укҫа-тенкӗ куҫарма тесе сутакансен банк карттин реквизичӗсене ыйтса пӗлнӗ. Нумай та вӑхӑт иртмен, ҫурт сутас текенсен счечӗ ҫинчен вара 42 тата 23 пин тенкӗ ҫухалнӑ. Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерстви пурне те асӑрхануллӑ пулма ыйтать. Банк карттин номерне тата пин-кодне никама та пӗлтерме юрамасть. Интернетра тавар туянас тетӗр пулсан ӑна алла илмесӗр палламан ҫынсене укҫа ан куҫарӑр.